agus fàilte oirbh gu Beul-chainnt. Am fear a bhios fada aig an aiseag, gheibh e thairis uaireigin. 'S math sin a chluinntinn, ach chan eil coltas gum faigh mise ceum air an t-slighe mura tèid agam air mo mhàileid a sgioblachadh. Fear a sheallas, 's e a shiùbhlas, a rèir an t-seanfhacail co-dhiù. Seo a-nis, tha mi deiseil airson mo chuairt. 'S iomadh rud a chì am fear a shiùbhlas fada às. Am fear as fhaide a chaidh on taigh, 's e an ceòl bu bhinne a chuala riamh, Tiugainn Dhachaigh. Siubhal a chait a chaidh don fheasgair. An rathad cam chun a' chaisteil. 'S iomadh rud a chailleas fear na h-imrich. A-nis, dè a' chiad chuimhne a th' agaibhse air siubhal? Uill, chaidh mise dhan sgoil ann an Ceann a' Bhàigh ann an Uibhist a Tuath agus Ceann a' Bhàigh air an taobh an iar, agus Clachan Shannda, far an do rugadh mi, air an taobh a tuath, agus tha mi cinnteach gu bheil 16 mìle eadar an sgoil agus mo dhachaigh. Agus an uair sin, 's e seòrsa siubhal a bh' againn, 's e falbh le bicycle. Bhiodh eagal do mhionnaich ort gum faigheadh tu puncture. Agus nam faigheadh tu puncture, dh'fheumadh tu repair outfit. 'S mura robh repair outfit agad, dh'fheumadh tu 's dòcha fuireach gus am faiceadh tu cuideigin 's gheibheadh tu repair outfit. Dh'fheumadh tu an uair sin an tyre a thoirt far an robh, agus rud a chur air dòigh, agus bha sin a' cur nam chuimhne an seanfhacal, tha ruigidh each mall muileann, ach cha ruig ma bhriseas e a chnàmh, agus an t-each a bh' againne, 's e bicycle. Ruigidh dàil doras. Tha sin gu ìre bheag an aon rud agus mar a bha ruigidh each mall muileann, chan eil e gu diofar dè cho mall no dàil a tha duine a' cur às a' ghluasad aca, gun ruig iad an t-àite a tha a dhìth orra, ma chumas iad a' dol. Anns na làithean sin, tha mi cinnteach gur e turas mòr fada a bh' ann eadar Uibhist agus Glaschu. Ò, turas mòr, mòr, ach nuair a dh'fhàg mise an sgoil ann am Port Rìgh, chaidh mo thogail gu feachd-an-àir, an Air Force. Agus b' fheudar dhomh Uibhist a Tuath fhàgail air an Loch Mòr, a dhol gu Malaig, tha mi a' smaoineachadh, agus trèan fhaighinn gu Glaschu, bha mi leam fhèin. Agus an uair sin, mar a thàinig mi dhan an station a tha seo, Central Station, bha agam ri coimhead airson trèan a bheireadh gu Liverpool mi. Agus bha eagal mo mhionnaich orm gun rachainn air an trèan cheàrr, 's dòcha gun rachainn gu Bristol no Lunnainn no àiteigin an àite Liverpool. Agus an uair sin, a' dol sìos às an trèan, bha mi a' coimhead a-mach, feuch am faicinn càit an robh mi, càit an robh agam ri tighinn dhith, agus An e sin a' chiad turas a bha sibh air trèan? A' chiad turas a bha mi air trèan, riamh. Agus 's e astar gu math fada a bh' ann airson a' chiad turas. Is buidhe le amadan imrich. Fear nach eil suidhichte, tha e dualach gum bi e a' gluasad bho àite gu àite agus a' dèanamh sin tric. Is buidhe le amadan imrich. Siubhal a' bhaile, bhiodh sin air fhàgail air feadhainn a' cuid ann agus nuair a bha bailtean nam bailtean, agus a bhiodh daoine a' dol a chèilidh air a chèile, bhiodh feadhainn a bhiodh na bu mheasaile agus na bu làidire agus na bu chumanta air sin a dhèanamh na feadhainn eile, agus chanadh iad gun robh iad math air siubhal a' bhaile. Iompraidh Shathairne mu thuath, iompraidh Luain gu deas, ged nach biodh agam ach an t-uan, 's ann Diluain a dh'fhalbhainn leis. Sin comhairle an t-seann duine, ach a bheil comhairle ri fhaotainn mu càit an siùbhladh tu ann an seanfhacail mu àiteachan? Cha toil leam a dhol a Dhùn Èideann ach 's ann a thèid mi a Bharraigh. Duine a chuir rud mu choinneamh fhèin nach gabhadh dèanamh agus dh'fheumadh e seòladh nas ìsle is an àite a dhol a Dhùn Èideann, bha e a' dèanamh, bha e a' dèanamh gnothach air Barraigh a dhèanamh na àite. Cha tug curaichean riamh gort do dh'Uibhist. 40 bus ann an Ìle, 's 40 àird ann am Muile. 'S dòcha gu bheil, tha fada a bharrachd busan ann an Ìle. Chan aithne dhòmhsa ach aon bhus anns an Ros Muileach. Ach tha gu leòr de ghàirdean againn, ach tha àirdean ann an Ìle cuideachd, ach feumaidh gu bheil an dà rud car coltach ri chèile ann an àireamh. Ma tha thu anns an Òban, dèan mar an t-Òban. Tha rann ann far a bheil màthair balach òg a' togail adhbhar carson nach fhàgadh e dachaigh latha sam bith dhen t-seachdain. Na falbh Diluain, is na gluais Dimàirt. Tha Diciadain craobhaidh, is tha Diardaoin dàlach. Dihaoine chan eil e buadhach, 's cha dual dhut falbh a-màireach. Nan èisteadh tu ris an siud, cha chathraicheadh tu. Cha bhiodh agad ach is math am brochan a bhith a-staigh. Tha bho-làithean agus amannan sònraichte air am meas fàbharach airson diofar obraichean a dhèanamh no thòiseachadh. Mar eisimpleir, Latha Fhèill Bhrìghde, cur de chaoraich dhan t-sliabh. Latha Fhèill Mhìcheil, sin agad latha na dèirce. An latha a bhios tu a' falbh leis a' bhonnach srùin dhan eaglais, ga bheannachadh aig an t-sagart, agus bha iad an uair sin a' falbh leis a h-uile duine chun an àmhainn no cò aige a robh gu diofar, ach 's e tabhartas na dèirce a bh' ann. Agus chante ris na daoine a bha sin, diùlachan dèirce. Chionn 's bha iad a' falbh, cha robh sìon aca agus bha siud na thabhartas on nàbaidh no o dhuine sam bith. 'S bhiodh iad sin gu math toilichte agus gu math feumach air cuideachd aig an àm. A-nise, Latha Fhèill Mhìcheil, latha sònraichte a bh' ann. Ò, 's e, 's e. Latha Fhèill Mhìcheil, mar a tha fhios agaibh, an 29mh latha dhen t-Sultain. Agus Naomh Mìcheal, sin prìomh naomh luchd nan each, mar a bhiodh aca an Uibhist a Tuath co-dhiù, bhiodh an odaidh aca an latha sin. Ach dè bh' anns an odaidh? Ò, cha robh leithid. Bhiodh iad a' cruinneachadh, mar a chuala mise co-dhiù, ann an Uibhist a Tuath far an deach mi fhèin a thogail, 's ann air machaire Chnoc an Lìn a bha e, sìos chun na Ceàrdach an t-astar gu Bearradh a' Chladaich. Agus dè an t-astar a bhiodh na h-eich a' ruith? Uill, bhiodh na bodaich a' cumail a-mach gun robh eadar cairteal agus leth-mhìle ann. Sin a bha iad ag ràdh, chuala mi a-mach bhon uair sin gur e 550 slat a bh' ann, cha robh na bodaich fada ceàrr idir. An robh iad a' dol às aonais diallaid air na h-eich? Tha mi a' smaoineachadh gur ann, tha mi a' smaoineachadh gur ann. Feumaidh gun robh sin caran cunnartach. Och bha, ach bha dòigh air a dhèanamh, cuideachd, bha gu leòr a bhiodh na bu toilichte às aonais diallaid na bh' ann an diallaid. Am fear a bhuannaicheadh an rèis, am faigheadh esan duais sònraichte? Och, tha fhios gum faigheadh, ach bha iad cumhach a bhith ann, bha iad ann air sgàth Naomh Mìcheal a' dèanamh seo, 's bha daoine ga fhaicinn. Agus am faca sibh fhèin riamh na rèisean a' gabhail àite? Ò, chan fhaca mise odaidh riamh. Tha 100 bliadhna agam, creid, bha an odaidh, bha siud ann, dè mu dheireadh. Latha Samhna, canar gamhna ris na laoigh. Sin agad mar gum biodh, tha iad a' tighinn gu aois aig an t-Samhain, agus o bhith nan laoigh, tha iad nan gamhna. Agus air an ath-bhliadhna, canar Latha Leathann, canar aighean ris na gamhna. Latha Fèill Brìde, thig an rìbhinn às an toll, cha bhuin mise dhan rìbhinn, 's cha bhuin an rìbhinn rium. 'S tha mi a' smaoineachadh gur e Latha Fèill Brìde, gur e sin a' chiad latha dhen Ghearran. Agus feumaidh gur ann an uair sin a bhiodh na nathraichean a' gluasad, nuair a thigeadh an t-earrach, toiseach an earraich, thigeadh na nathraichean a-mach às na tuill. Ged a tha ainmean naomh cumanta anns na seanfhacail, tha mòran aca cuideachd rin lorg ann an ainmean àiteachan. An dèidh dha Calum Cille thighinn à Èirinn, shìn daoine a bha cnàmh-sgaoileadh creideas na Crìosdaidh togail eaglais agus cilltean cha mhòr às a h-uile h-àite às an taobh tuath. Agus leis a sin, tha facal cìll againn airson na h-àiteachan a bha sin, a bha am meadhan a' chreideas ùir, mar theirte. Às an taobh tuath bha Naomh Maraidhe ann an Abar Crosan, no mar theirte sa Bheurla an-diugh, Applecross, their sinne a' Chomraich ris. Agus bha esan a' craobh-sgaoileadh a' Chrìosdaidheachd às an taobh tuath agus na h-eileanan air an iar cuideachd. Agus leis a sin, tha sinn a' faighinn Cille Arabha ann an Ìle, Cille Arabha anns an Eilean Sgitheanach ann am Bracadal, agus iomadh àite eile. Tha iomadach naomh ri fhaicinn anns na h-ainmean. Gu h-àraidh Colm Cille fhèin, ann an Cille MhicColuim ann an Inbhir Àir, Kilmacolm, their iad ris an-diugh. Ach tha dusan eile dhiubh, Brìde uabhasach cumanta, Cill Bhrìde ann an Uibhist agus anns an Taobh Deas cuideachd. Bha i cumanta, an naomh a bha seo ann an Gallaibh, gheibh sinn Cill Bhrìde ann an Gallaibh agus Bridekirk cuideachd air an taobh eile. Tha tòrr ainmean bhon an Tiomnadh Nuadh, na h-Abstoil, Peter, Paul, Cillean cuideachd, Faolan, Cill Fhaolan ann an Ceann Tàil. Cluinnidh sinn cuideachd ainmean naomh air daoine, ach ge bith dè an t-ainm a theirear air pàiste, bidh sin air a thaghadh ro latha a bhaistidh. Tha na coistean a' cumail a' phàiste ri baisteadh agus bha. Agus tha an coiste am fireannach agus bana-choiste am boireannach air an taghadh gu cùramach. Chan ann às an teaghlach fhèin idir, ach dìreach bho nàbaidhean no caraidean dhan teaghlach. Agus tha iad cuideachd a' cumail suas ris an teaghlach nuair a tha am pàiste a' fàs suas. Agus ma dh'fhaodte tighinn a-staigh a-rithist aig amannan àraid ann am beatha an duine òig sin, ma dh'fhaodte nuair a tha e a' pòsadh is mar sin. Tha ola bhaistidh air a cleachdadh ron bhaisteadh agus ola chrism an uair sin às dèidh a' bhaistidh. Tha sin a' ciallachadh gu bheil coisrigeadh àraid a' tachairt dhan phàiste. A thaobh gu bheil uisge a' bhaistidh air a chomharrachadh ann an dòigh àraid agus air a choisrigeadh, agus gu bheil e mar chomharra air glanadh an anam, thathar na chleachdadh pàirt dheth a chur ann am botal agus a thoirt dhachaigh dhan taigh agus a ghleidheadh a-staigh air sàilleabh gu bheil e cho àraid. 'S e adhbhar toileachais a th' ann do na càirdean a bhith a' faicinn clann a' fàs suas. Na càirdean, cò iad? Tha mi eòlach air nighean, mac, athair, màthair, piuthar, bràthair, seanmhair, seanair, ach cò eile? Ò, sin mac no nighean a bhiodh aig duine dhen chloinn agam fhìn. Chanainn-sa gur e òga dhomh a bhiodh sin, às a' ghille no às an nighean a bhiodh sin. Iar-ogha. Uill, 's e iar-ogha a chanas mise ri na h-oghaichean aig an nighean agam, tha trì iar-ogha agamsa. Faodaidh sinn a dhol nas fhaide na sin a-rithist, a' tighinn chun a' phiuthar-ogha. Agus nuair a bhios clann aig an iar-ogha agam, bidh piuthar-ogha agamsa. Tha fear eile ann, dubh-ogha, agus tha sin a' dol nas fhaide a-mach buileach. Agus tha sin a' ciallachadh nuair a bhios ogha aig an iar-ogha. Tha sin, tha mi an dòchas gu bheil sia ginealaich agad an uair sin. Cleamhnas, 's e sin càirdeas a thàinig ri linn pòsadh. Tha, agus cha robh càirdeas falamh ann idir. 'S e an rud sin a chanadh iad cleamhnas. Faoileag ann an cladach againn fhèin, 'S e feadhainn sin gun a bha clann is càirdean is feadhainn a bha dàimheil ri chèile. Agus ged nach robh iad buileach càirdeach riutha a thoirt na falbh, bha dàimh mòr agad riutha. Agus nam falbhadh iad 's gun deigheadh iad a dh'fhuireach an àite eile, bhiodh tu ro mar dheidhinn faoileagan a' chladaich againn fhèin riutha. Cliamhain, a-rithist, chan eil càirdeas falamh sam bith ann an cliamhain, agus sin mac, chanadh an t-athair, ma phòs an t-athair an tè seo, agus gun robh mac aice mar-thà, chanadh e a' chliamhain ris a' mhac agus am bana-chliamhain na b' nighean a bh' ann. Bha tòimhseachain air càirdeas aig daoine tric a chur air a chèile airson cur-seachadan agus airson spòrs. Seo fear aca, 's e Nighean Rìgh na Suain an t-ainm a th' air agus seo mar a tha e a' dol. M' eudail 's a' chas a shiubhail cho fad, 's tu mo mhac, 's tu m' fhear, 's tu mo bhràthair. 'S tu òr Rìgh na Suain, 's tu mac Rìgh na Suain, agus 's e nighean Rìgh na Suain do mhàthair. Seo freagairt ma-thà. Ma thòisicheas sinn ris an rìgh a rèir an sgeulachd, bha nighean bheag aige fhèin agus aig a' bhanrigh, agus thug iad seachad i air uchd-mhacachadh nuair a bha i na pàiste beag. Cha robh còir dhuibh air an nighean bheag bhochd a bha seo. An ceann gun àireamh bhliadhnaichean, bhàsaich a' bhanrigh. An ceann greis, phòs an rìgh a' chaileag àlainn a bha seo, agus ged a bha esan tòrr na bu shine na ise, cha tàinig e a-riamh a-steach oirre gur e esan an rìgh, athair na h-ìghne. Rugadh mac dhaibh agus airson adhbhar no adhbhar air choreigin, dh'fhàg e an dachaigh agus e na bhalachan glè òg. Bliadhnaichean às dèidh sin bhàsaich an rìgh. Thachair a' chàraid òg a bha seo ri chèile, agus gun bheachd sam bith aca gun robh iad càirdeach an dòigh sam bith dha chèile, nach ann a phòs iad. Cò bha seo ach nighean Rìgh na Suain agus a mac fhèin. 'S ann uair agus esan le tinneas agus i a' nighe chasan a thug i an aire dha làrach breith air a chois. Dh'aithnich i anns an spot gun robh i pòsta chan ann a-mhàin aig a bràthair ach aig a mac fhèin cuideachd. Seo a-nis, dèanamh càil na brochan dhen a siud. Chanadh am facal, aig bainnsean 's aig tòrraidhean, aithnichear càirdean is eòlaich, 's gu dearbh fhèin tha sin fìor. Agus aon rud a chithear daonnan aig bainnsean 's tric aig tòrraidhean, dìtheanan, no sìtheanan, no flùraichean. Seo a-nis, tha e glè mhath an-seo. Ò, nach eil e? Tha e glè, tha a h-uile càil blàth an-seo, 's thig iad air adhart rud sam bith, ach feumaidh tu bhith faiceallach le rudan, an seo agad rud a tha puinnseanta, ged a tha iad glè bhrèagha, chan ith na h-eòin idir iad, lus na h-oidhche. Ò, seadh. Agus 's e an dearg phuinnsean a tha sin. Lus na h-oidhche. Lus na h-oidhche. Ach e belladonna a th' ann? 'S e, 's e. Ach tha iad brèagha agus airson sin a bhios iad aig daoine anns an leas, ach feumaidh tu bhith faiceallach leotha. Nise, tha an dìthean seo dìreach àlainn. Dè th' ann? Crann-lus a chanas tu riutha, poppies. Ò, ceart, crann-lus. Crann-lus. 'S e, agus tha iad brèagha dha-rìribh. Cha do rinn mise dad a-riamh, ach tha coltach gum bi daoine a' dèanamh rudan, agus tha mi a' smaoineachadh gun dèan thu dathan leotha nam biodh tu ag iarraidh. 'S toil leam iad, agus tha mi an dòchas gun tig iad an-àirde, an ath-phlanntadh gun mise dhol faisg orra. Tha iad ag ràdh gun tig iad a h-uile bliadhna, tha mi a' dol gam feuchainn ann am mìosan eile dhan an leas, ma thig. Cus obrach a dhèanamh orra. Cus obrach, sin e, sin e. Nise, tha sinn a' tighinn gu rudeigin nach eil cho brèagha ach tha feumail anns an leas agus 's caomh leamsa na lusan a tha seo, lus an taighe. Lus an taighe? Seadh. Sin a chanadh tu ris fennel. Tha deagh bhlas air. Tha e math air iasg, no air an aran. Ò, seadh, na duilleagan fhèin? Cha chùm mi na duilleagan dhan aran idir ach dìreach a' sìol. Ò, a' sìol? Aye, aha. Nuair a tha e tioram. Aha. Uill, tha e brèagha, tha. Tha, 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 's caomh leamsa iad co-dhiù. Gu h-àraid mar a tha e a' gluasad anns a' ghaoth mar seo. Aha. Tha e àlainn. Is nach eil sibh air obair mhòr a dhèanamh anns a' ghàrradh seo? Ò, 's caomh leam bhith a-muigh anns an leas, mura biodh sin, chan eil fhios agam dè dhèanainn leam fhìn. Tha an uabhas de rudan ann, ach cumaidh e a' dol thu. Nach eil iad seo sunndach, a Chuan? Tha, tha. Dè an t-ainm a th' air an lus seo air an dìthean seo? Lus Mhoire, nach e, chanadh tu. Ò, 's e, 's e, 's e, lus Mhoire. 'S e, agus seo agad lus casgaidh na fala. Ò, ceart. Agus gu dearbh, 's e. Tha sin gu math feumail. Uill, dh'fhaodadh gu bheil air an ainm, saoilidh tu gum biodh iad a' dèanamh fuath is rudan mar sin leotha. 'S e seòrsa de nàmhaid a th' ann às an leas. Bidh mi ga lùbadh a-mach. Bidh e a' dol sìos, bidh e a' dol sìos measg a h-uile càil eile. Ò, gu math domhainn. Mar meuran a' dol a-mach bhuaithe, agus tha e uabhasach duilich a chumail anns an aon àite. A dh'aindeoin 's cho brèagha 's a tha iad, 's e an aon trioblaid mu fhlùraichean, gu bheil iad a' tàladh h-eileanan is dh'Eilean Dè, agus a' toirt fasgadh do dh'iomadh seòrsa biastag. A-nis, feumaidh mi aideachadh nach eil cus agamsa mu dheidhinn na biastagan beaga. Aye. Ach tha thusa a' dol a thoirt sealladh eile dhomh orra. Uill, tha mi a' dol a dh'fheuchainn. Seall seo an-dràsta, seo craobh eòrna. Eòrna, agus a h-uile bliadhna, bidh an dealan dè seo, chan eil mi cinnteach dè an t-ainm air, ach bidh breith an uaighean aige air na duilleagan seo. Tha na craobhan seo loma-làn de na bratagan beaga seo. Bratagan? 'S e bratagan a tha sin. Feadhainn bheag a bhiodh, tha mi a' smaoineachadh gu bheil iadsan mu, dìreach dhà no trì làithean a dh'aois, agus ann am dhà no trì sheachdainean, bidh iad ag ìre, bidh iad a' tàrmasachadh agus a' tàrmasachadh fad an t-siubhail, gum bi iad air am bògadh cho làn, bidh iad mu gheòrlach a dh'fhaid seachad. Is an uair sin bidh iad a' dol a chadal mar gum biodh fad a' gheamhraidh. Agus an uair sin an ath-bhliadhna, thig iad a-mach nam dealan dè mòra brèagha. Abair gu bheil fasgadh an seo, feumaidh gu bheil thu a' faicinn tòrr chreutairean beaga seo. Ò, tha. Gu h-àraid an fheadhainn a bhios a' sgèith. Uill, sin e, tha tòrr an seo. Nam biodh tìde mhath ann an-dràsta, nam biodh e cùin, thigeadh na crèileagan an seo nan t-sìodan, bhiodh iad dìreach gar sàrachadh. Beathaichean beaga, tha iad mu, uill, dhà gheòrlach no gheòrlach a dh'fhaid às na crèileagan, agus bidh iad dìreach a' leantainn ort. Dìreach gun, bidh iad, tha iad ag iarraidh dùil a ghabhail, 's cha chreid mi nach eil iad feumach air sin son na h-uighean aca. Seillean, tha rann beag, no tòimhseachan beag, 's e a th' ann, co-cheangailte ris an t-seillean. Bodachan beag an taigh m' athar, 's bidh e tric a' dranndan. Currac air 's e a' dol a laighe, 's còta fada Frangach. Seillean. Dè eile a-rithist a chì thu seo? Beathaichean eile a-rithist, chì thu an tarbh-an-arach an seo. Dè tha sin a-rithist? Tarbh-an-arach, beathach mòr brùideil. Bidh iad beò ann an àiteachan fliuch, ach an uair sin nuair a bhios iad a' tighinn a-mach 's a' sgiathalaich timcheall, chì thu iad air latha ciùin. Tha iad mòr agus dathach. Tha iad dathach. Tha an corp aca fada agus chì thu stripean orra. Tha feadhainn aca uaine, feadhainn aca gorm, feadhainn eile tha iad buidhe. Tha diofar dhathan ann, tha iad mar sin uabhasach brèagha. Corra chòsag, nuair a thogas tu clach, ò, gu math tric anns a' chuid as motha dh'àiteachan, chì thu an tòrr aca, grunnan de bheathaichean beaga bìodach eadar a bhith dearg 's a bhith ruadh anns an dath, agus canaidh tu gu bheil tòrr chasan orra. Agus tha cuimhne agam nuair a bha mi beag, bhiodh cleas againn togail corra chòsag agus ga cur nad bhois. Agus bhiodh tu a' dùnadh do dhà bhois timcheall oirre agus bhiodh tu a' gabhail rann, chorra, chorra chòsag, innis thusa dhòmhsa, bidh latha math a-màireach ann 's gheibh thu paidhir bhrògan. 'S nuair a dh'fhosgladh tu do bhoisean, nam biodh i eadroma dìreach, 's e droch latha a bh' aca a bhith ann, ach nam biodh i suas an rathad ceart, 's e latha math a bh' aca a bhith ann, agus sin corra chòsag. Abair gu bheil an leas agad a' coimhead fallain, ach tha mi cinnteach gu bheil an ùrsa a' falach tòrr chreutairean beaga grànda. Uill, sin ceart, buidseag, you know, mar a chanas sinne, 's e daolach a th' againn air buidseag. Nise, 's e daolach a tha seo dhutsa ach boiteag dhòmhsa. Sin ceart, sin an daolach an-dràsta. 'S e buidseag a chanas cuid mu na h-aon ris. Dè feum a-rithist a tha i a' dèanamh? Uill, cha b' urrainn dhuinn a bhith às aonais daolagan. Bhon a tha iad, bidh iad a' tarraing duilleagan agus rudan mar sin, miann beag sìos chun an talamh. Is bidh iad gan ithe, 's an uair sin, tha sin an uair sin toirt a' mhath agus cur a' mhath air ais a-steach chun an talamh. So, cha b' urrainn dhuinn a bhith às aonais an daolagan sin. Ar caraid còir. Sin e fìor. Agus cha tug aon mhac màthar aca gu air a' bheana-chuileag. Cuileag bheag bhosach. Tha i gam cheusadh, 's gam leughadh, 's gam shàrachadh. Bhuineadh i foighidinn Iob. Tha i a' tighinn eadar mi 's mo lèine. Chan fhàg i diog fois agam. Agus ma tha i cho lìonmhor leis na gathan dubha, cuiridh i gu bocadaich 's gu luasgan thu. A' bocadaich a' ciallachadh a bhith a' leum suas is sìos, mar a bhios clann bheag a' bocadaich air an leabaidh, no badan eile, dìreach a' leum suas is sìos. 'S e sin a tha a' bocadaich. Luasganach, fear no tè, tha mi a' creidsinn, nach suidh socair, tha iad ag iarraidh rudeigin a dhèanamh, tha iad a' gluasad mun cuairt, caran de dhealbh agad de chuideigin nach eil socair ann an dòigh sam bith, luasganach. Carragh-leum, mar gum biodh cuideigin a' dol tarsainn clais, no leum eadar feannagan, fhios agaibh, no rudeigin mar sin. Dìreach a' gearradh leum is sìnteag, mar a chanamaid. Agus siud fear eile, sùrdag, gheàrr mi sùrdag. Uill, cha b' e siubhal gun siùcar a bh' agamsa, 's tha mi an dòchas nach eil agaibhse a bharrachd. Mar sin leibh.